na udolu ena siga ni Penitiko, sa 2 na bilioni. Mai na 6 na bilioni ena lewa i vuravura ena siga nikua. Ka sa tubu cake tu ga na lewe ni lotu vaKarisito ena vuravura. Rua ga na cauravou, Jone Waisale kei Charles Waisale, ena 1735. Rau tekivutaka kina na lotu Wesele, edaidai sa 86 na milioni na iwiliwili ni lotu Wesele ena vuravura. Era kaya na kena dauniwiliwili ni noda lotu Wesele ena vuravura, e tubu cake tu ga na iwiliwili. E Viti e dua ga na cauravou na vola itukutuku, Josua Matainaniu. Rau a lako mai kei Korosi vata kei Kakili ena 1835, ena yanuyanu vakaturaga mai Lakeba na Yavutoka. Ka sa mai tei ka tubu na lotu Wesele e Viti. Mai na dua sa lewe 300 na udolu na lewe ni lotu Wesele, me vaka na iwiliwili ni matanitu eda sa tiko kina na siga edai, 300 na udolu na lewe ni lotu Wesele. Sa dua na iwiliwili levu. Sa tubu na lotu mai Niusiladi. Nikua na lotu Wesele mai Niusiladi sa rauta tiko ni lewe lima na kena italatala ni tabacakacaka. Sa dua na tabacakacaka e vakatokai tiko na wasewase vakaviti ena lotu Wesele mai Niusiladi. Sa tubu na lotu. Au a tiko mai Australia ena tevu ni yabaki qo. Ka ni marau ni lai tiko na nodratou bose ni koniferedi na lotu Wesele mai Australia, lotu cokovata. Ka ni marau niu raica na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa era lako mai na veiyasai Australia. Era sa lai tutaka na kena vakatuburi na lotu ena vanua ko Australia. Mai Amerika, mai Peritania, mai Dubai, mai Micronesia, mai Toga, na Tokelau, na Western Samoa. Sa tubu na lotu Wesele ena siga edaidai. Siga Tabu sa oti ena Raici Jisu Matua, au a kacivaka tiko kina e dua na ilesilesi me gole ki American Samoa. Ni tou sa vinakata e dua na italatala ena mua ni June ena vula eda sa vakanamata kina ena siga edaidai. Au via dusia tiko ni sa tubu tiko ga na lotu. Sa tetevi vuravura na cakacaka ni veiqaravi na drua ni lotu Wesele. Kau vinakata meu dusia edaidai, oqo na uto ni lotu. Me tubu na lotu, me tubu me vaka na inaki ni Penitiko. Niu tukuna me tubu na lotu, sa kena ibalebale me tubu na veika vakayalo ena kena vunautaki na itutu vinaka kei Jisu Karisito. Kemuni sa na ivavakoso ni lotu ni vakarorogo tiko mai ena siga ni Turaga edaidai, na siga ni Penitiko edaidai. Oqo na itavi naba dua ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me tubu na lotu, me ra kilai Jisu Karisito na tamata kece ga. Oqo na itavi naba dua ni noda veiwasewase e Viti kei Rotuma, me tubu na lotu. Oqo na itavi naba dua ni veiliutaki vakaitalatala qase ena veiwasewase e 59, me tubu na lotu, me tubu na veikilai vata kei Jisu. Oqo na itavi naba dua ni veiliutaki vakaitalatala ena veitabacakacaka, me tubu na lotu. Vei kemuni na qase ni lotu ena veitikotiko, ena veivale ni lotu, e itavi naba dua ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me tubu na lotu. Oqo na uto ni siga ni Penitiko eda marautaka tiko na siga edaidai. Me tubu na veikilai vata kei Jisu Karisito. Tukuna o Doctor Bill Bright, na turaga rogolevu ka tauyavutaka na Campus Crusade of Christ, na ivakatakilakila duadua, vinaka duadua ni dua e kilai Jisu sa i koya o taukei ni bula me sa dabe ra. O Jisu me sa vakadaberi koya ena idabedabe ni veiliutaki ni nona bula. O yau meu sa dabe i ra, o Jisu me sa dabe ena idabedabe ni veiliutaki ni noqu bula. O Jisu me liutaka na noqu ilakolako. Me vosa o Jisu, o yau meu vakarorogo, meu kakua ni vosa. Me dusi sala o Jisu, o yau meu lakova. Me cavuikalawa o Jisu, o yau meu muria na we ni yavana, ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Oqo na ibalebale ni noda cabora noda bula vei Jisu Karisito. Oqo na ibalebale ni tubu vakayalo ni lotu. Sa i koya noda solia na noda bula ki vei Jisu Karisito. Kemuni na ivavakoso ni lotu, se cava e yaco, dredre ni yavalati noda bula, baleta ni sa bula e lomada na Karisito. E ya na uto ni itavi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vunautaki ko Jisu Karisito, me vakadeitaki keda ena veigauna kece ga. Keirau sota kei na dua na turaga ni Vatulele ena macawa ga sa oti. Baleta ni wati mai Vatulele na siga, na macawa yabaki sa oti, lai vakatikori i nodra italatala qase. Qai tukuna vei au na, au tarogi koya tiko, qai talanoa tiko na vakacaca ni cagilaba mai Vatulele. Ka ravuta kaukauwa sara ga na yanuyanu mai Vatulele kei na veika e vakarusai kina. Ka talei vei au ni makare tu na noqu raici Vatulele na siga oya. Kei na veitukutuku eda dau tukuna mai Vatulele, rogoca tiko ni sa dua e lako i Vatulele, biuta toka na lotu mai Korolevu, me lako yani lai vakarorogo ena lotu ka sa bula i Vatulele ena siga edaidai. Au tarogi koya tiko se vakacava na draki ni nodra bula vakayalo na ivavakoso ni lotu. Talei vei au na nona sauma na noqu taro na qase ni lotu oqo, kaya vaqo vei au, Qase Levu, e rawa ni ravuravu o Harold i Vatulele. Ka rawa tale ga ni varusa i Vatulele. Ena sega ni rawa ni varusa na vakabauta ni tamata yadudua i Vatulele. Ena sega ni rawa ni varusa na vakabauta ni lotu vaKarisito sa koto i Vatulele. Rawa ni ravuravu o COVID-19, e dredre ni vakaravuta na neimami bula. Ena gauna keimami sa curuma edaidai, ni sa bula e lomai keimami na Karisito. Kemuni na ivavakoso ni lotu, se cava e yaco ena noda bula, ena dredre me yavalati, baleta ni sa taucoko, ni sa tubu na lotu ena noda dui bula yadudua. Sa dabe ko Karisito ena kena idabedabe ni veiliutaki ni noda bula, sa dabe dei na noda kila na Kalou kei na noda vakabauti Jisu Karisito na noda Turaga. Baleta ga ni ko Jisu na vu ni kaukauwa, Jisu na vu ni vakacegu, ko Jisu na vu ni marau, Jisu na vu ni reki, Jisu na vu ni sautu, Jisu na vu ni dina, Jisu na vu ni veivakalougatataki. Se cava e yaco ena noda bula, ena ilakolako eda curuma ena veisiga, sa tudei na noda bula ni sa uasivi na noda veikilai kei Jisu, sa tubu na noda lotu. Sa cakacaka yaco na vakabauta ni Penitiko ena noda bula, sa bula e lomada na Karisito. Koya sa tiko vata kei keda ena veigauna kece ga, ka vakadeitaki keda tiko, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau tale ga na vu ni bula. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu, na vakacegu e sega ni rawa me solia o vuravura vei kemudou. Dou vakaraici Jisu matua, koya na iteitei vu ni nomudou ilakolako, na icavacava tale ga ni noda ilakolako ni sa oti na noda bula e vuravura. E ka otioti ni ka au vinakata meu tinia kina na noqu itavi ena siga edaidai, na Yalo Tabu na vu ni ka dina e tuberi keda ena bula oqo, ka yacova na noda tiko vata kei na Kalou ena bula tawamudu sa vakarautaka na noda Kalou mai lomalagi. Yalo Tabu na vu ni ka dina ena tuberi keda ena bula oqo, ka vakadeitaki keda tiko. Baleta ni sa tubu na noda lotu, eda sa vakadaberi Jisu ena noda bula, ena idabedabe, dabe tawamudu kina. O koya sa vakadeitaki keda na noda ilakolako ena veisiga, ka na sala vata kei keda ena bula oqo, ka yacova yani na bula sa vakarautaka na Kalou, na bula tawamudu mai lomalagi. Au talanoataka tiko ena centenary ena dua na gauna, kau nanuma meu talanoataka tale ga vei kemuni ragone ena mataka ni siga edaidai, vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga nikua, na italanoa ni dua na qasenivuli ka tovolea me sereka tiko na ivakamacala ni Yalo Tabu. Oti nona sereka na vakamacala ni Yalo Tabu, sa qai tarogi koya na gonevuli, a cava na roka ni Yalo Tabu? A cava na roka ni Yalo Tabu? Taroga vei qasenivuli. Sa qai tukuna o qasenivuli, meu talanoataka mada e dua na italanoa. E rua na veitamani rau tu e dua na baravi. Sa qai taro tiko na gone ni sa raica na waqa ni sa lako mai. E, tamaqu, na cava ya? Qai tukuna na tamana, qori na luvequ e dua na waqa. Oti sa raica sara na kuvukuvu na cauravou qo, qai na gone lailai qo sa kidroa na kena rairai. A cava na ka e vaka tiko na kubou? Qori na luvequ na kuvukuvu. Baleta me kauta tani tiko mai kina na duka e yavala tiko na idini, me rawa ni soko vinaka tiko kina na waqa. Taro tale na gone lailai qo vei tamana, tamaqu, na cava na ka balavu e tu i cake? Vakadodonu tu i lomalagi, dua na ka balavu ya. Na luvequ, qori na ivana ni waqa. Na ivana ni waqa qori. Ia na cava na ka balavu e toka ena ucu ni waqa? Qori na luvequ, qori na yacana na qasila. Ia, na vana, e dua na ka e tu e sa ni vana. Cava ya, koya e tatevu tiko. Qori na luvequ na laca. Na laca ni waqa. Na cava na laca? Na laca ni waqa. Sa mani levu na taro ni gone qo, vaka sa osooso vua na turaga na tamana, sa vaka e katakata vakalailai, sa vaka e cudru na tamana. A cava na laca? E tukuna na tamana vua na luvena. Na laca ga, na laca. A qai tukuna vaqo na qasenivuli vei iratou na lewe ni nona Sunday school. Au sega ni kila se cava na roka ni Yalo Tabu. E dua ga na ka au kila, na Yalo Tabu na vu ni ka dina, na dau ni veituberi. E sokotaka tiko na noda bula ena maliwa ni wasawasa, dau voravora ena vuqa na gauna, dau tubu na kena ua kei na kena dredre. Sa dau kauti keda malua na Yalo Tabu ka vakasokota na noda waqa me laki cegu ki na toba maravu e vinakata me na liutaki keda kina. Au tinia sa tiko na noqu vunau ena siga edaidai. Na Yalo Tabu ni Kalou, na Yalo ni Kalou, na Yalo vakamareqeti ni Kalou. Ka dau tu ga vua ka sega ni dau solia vakaveitalia. Dau digitaka ga o cei me solia kina. Ia na siga ni Penitiko edaidai eda marautaka ni sa sovaraka, sa sinai na vuravura na Yalo ni Kalou. Meda ciqoma me noda na Yalo ni Kalou, me vukei keda ka tuberi keda, me sokotaka na noda bula, sokotaka na noda vuvale, sokotaka na noda matanitu, sokotaka na noda cakacaka, sokotaka na nomuni vuli na gone, nomuni bula na cauravou kei na goneyalewa, me sokotaki keda ena loma ni vuravura oqo, ena maliwa ni veivakatovolei, ni veika dredre, ni veigauna bolebole, vaka eda curuma tiko edaidai. Ka curumi ka kauti keda na bula oqo ena marau kei na vakacegu, ka yacova sara na bula tawamudu sa vakarautaka na noda Kalou mai lomalagi. Na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na vu ni dodonu, na dau ni veituberi, na qase ni ulivuli uasivi duadua. Dou kila niu sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Ia ni sa yaco na siga ni Penitiko, a sa sovaraka na Kalou na Yalona ki vuravura. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Meda sa cuva sobu ena masu. Ni maroroya na nomuni vosa keimami sa rogoca. Ni vakalougatataka na Siga Tabu bibi, na Siga Tabu ni Penitiko. Na kena vakasama titobu, o ni tuvatuvataka kina na Kalou, o ni qai sovaraka na Yalomuni, na yalo vakamareqeti. Ni sega ni dau solia vakaveitalia. Na yalo ka buli kina na vuravura, ni sa yalayala tu, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. O ni dau digitaka na tamata mo ni dau solia kina na Yalomuni, vata kei Aisea, vata kei Joeli, kei ira na nomuni tamata na iVola Tabu Makawa. O ni qai vakataulewa ena ituvatuva, vakatulewa bibi mo ni wasea vei keimami na Yalomuni. Ena levu ni nomuni lomani keimami, o ni sovaraka na Yalomuni na Yalo Tabu ki vuravura. Me vaka keimami marautaka tiko ena siga ni Penitiko edaidai. Ni vukei keimami me keimami ciqoma me sa neimami na Yalo ni Kalou, me tuberi keimami ena veisiga, ka solia vei keimami na vakacegu, na marau kei na sautu ena bula oqo, vakauasivi na bula ko ni sa vakarautaka na Kalou mai lomalagi. Ni maroroya na nomuni vosa ko ni sa tala ena siga edaidai, me sa vosa ni bula vei keimami, keimami rogoca. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. E iotioti ni noda sere, au na sureta tiko.